Hola mi gente, pues para hoy pues he preparado otro plato, bueno, que esto se llama comiendo sano, ¿no? Pues tengo aquí un pollo al horno con unas patatas al horno y una ensalada. Como ven, pues aquí tiene una variedad, incluso tiene hasta menta en esta ensalada. Bueno, pues que esto pues es una comida muy sano y muy saludable, que pues si comen así bueno, si continúan la gente comiendo sano y no comen mucha porquería, pues la verdad que nunca se van a enfermar. Siempre, aunque tengan 40, 50 años, van a estar muy jóvenes y muy fuertes y sanos. Bye, chicos.